Siła łemkowskiej kultury. Maslanycia w różnych narodach nazywane maselnycia, maslanica, maślanica. Jest świętem cerkownym, ale jest також находом do tego, żeby się спіткати, побавити, поспівати, посвяткувати спільно. Po prostu takie ostatki. Maslaниця – Szczecińska, місце гуртування молоді, яка проживає у Szczecinie, а раніше так було. А сьогодні молодь з цілого Західнього Помор'я, з половини Польщі, може більше навіть з половини, бо і приїхали навіть гості з Кракова. Отже, це є таке місце, де раз в року можуть się всі пізнати, запізнати і провести добре свій час разом в гурті. Maslanicя to nie jest тільки виключно українська, якби хтось хотів сказати, або лемківська. Тут немає розподілу, чи ти є лемко, чи ти бойко, чи ти є бойко українець, чи лемко українець. Тут всі є такі самі. От і кожен говорить, як вміє, чи як хоче. Проблеми таких в нас немає. І це дуже добре. Також немає проблем жодних конфесійних, чи ти ходиш до церкви, чи до католицької, чи до православної. Maslanicя jest ponad to все. Ой, заграйте, хлопці, аби щоб дівчата позбігали.
wynikła idea Maslenicy. Przyszedł czas, że małanki zaczęły padać. Ludzie coraz mniej chodziły na małanki. No i parę roków temu nazad z naszymi druзями тут ze Szczecina, z Petrą i innymi aktywistami przydumały Maslenicę. Об'єднання саме якби не бере участі в тому, що воно є чапою там, чи тим, які доглядають Масленицю і організовують. Ні, ідея була така, щоб вони самі створили собі забаву. І отже так творять свою забаву і ту атмосферу, яка є. Jestem kierownikiem ansamblu Wodohraj, jaki założył 40 roków temu mi tato, Michał Hubiak z moją mamą. W maju będziemy obchodzić jubileusz 40-lecia. No i chciałbym powiedzieć, że przez 22 roki mojego grania w ansamblu zaznałem bardzo duże przyjemności. To były imprezy przeważnie weselne, ale też zabawy, studniówki, różnego rodzaju imprezy, na których bawili się Lemki, Ukraińcy, Polaki, bo my chcemy naszą muzyką wszystkich do siebie zbliżyć i jednać, żebyśmy się wszyscy razem ze sobą dobrze czuli. Nie ma dla nas перешкід ani nacjonalnych, ani językowych. Wszystkich bardzo szanujemy i ze wszystkimi bardzo dobrze się czujemy. Stand
Mamy przyjemność zagrać już trzeci raz na zaproszenia pana Pedra Korolimskiego. Bardzo się cieszymy, że nas tu zaprasza. To chyba znaczy, że nas chce, mimo tego, że nie jest to takie liczne grono, to i tak jest bardzo sympatyczna atmosfera. I śpiewają przy stolikach, i hulają. Nie mają jakichś sumnych min, nie trzeba ich wycichać na syłu, na seredynu. Jest bardzo fajna i bardzo sympatyczna atmosfera. Gramy już tak duże imprez bars, duże też gramy w storonach Strzelec Krajeński, który dla nas są taki wyjątkowy, bo tam bardzo często jeszcze ansambl Wodohraj w składzie z moim tatą i z chłopcami, z jakimi ja nie grał. Bardzo często przyjeżdżali na wesela i bardzo polubili się i ludzie z tamtych okolic i nasz ansambl ze sobą, że jak przyjeżdżamy do was na Watru, do Ługił, no czujemy się jak w sobie doma. W mojej parafii jest kilka mężczyzn. Są Ukraińcy, są Lemki. Lemki jest bardzo małe. Także Lemki się gromadzą w mojej rodzinie, czy przy moim domie, przy parafii. Są też Greki. I Greki niezależnie od tego spotykają się i w parafii, i w różnych swoich miejscach. Białorusy, Rosjanie, Mołdawianie, wszystko mamy pod dostatką. To jest bardzo ciekawe. Ja bardzo często opowiadam o tym, że i Rosjanie, i Ukraińcy akurat nawet w dobrych czasach, kiedy jest tak ciężko, znają ze sobą besiedy łaty, nie ma złosty. Są Polaki, są Greki, są Lemki, Ukraińcy, wszyscy ze sobą żyją jako jedna wielka rodzina. To dla mnie jest no, takie sztosy, że jakby pomaga, czy daje sens życiu. Dlatego, że jednorodne parafii czasem wydają się łatwiejsze. Dlatego, że w ramach jednej narodowości, jednej wiry łatwo jest pracować. Wtedy, kiedy są pomieszane to te narodowości, wtedy trzeba zupełnie inaczej akcenty stawiać w tej pracy. Wtedy nie można wyzwuczać jakby akcenty narodowościowe. To musi być jakby zbudowane całkowicie na cerkwi, na Słowie Bożym, ale niezależnie od tego, nie zaleczamy tych akcentów narodowościowych. Także nawet podczas wspólnych spotkań, na wspólnych spotkaniach potrafimy śpiewać w różnych językach. My szczerze zaprosimy wszystkich do Szczecina, gdzie jest cudowna atmosfera, gdzie można pośpiewać, można potańcować,
Так як було раніше, так і буде на майбутнє. Будемо вас щиро раді вітати. Запрошуємо вас.